Malico Gaming tayo ngayon. Sama ko si Pops Raymond, si Pops Bon, saka si Pops Angel, saka si Pops Jiggy, ano, bagong 450 SR. ni. Kape muna kami dito.